Помнишь вот это? Заряди. Я из деревни. Ксения Дигелька. Дигелька. Откуда она? Не ведаю. Поселок Октябрьский. Мы вас вітаем на YouTube канале Падабайка. Прывітанне! Прывітанне, сябры! Мы зноў з Лерай на канале Падабайка. Будзем, напэўна, штосьці без наушнікаў рабіць, так як у нас іх няма. Фильмы? Фільмы? Клипы? Мы что-то делаем без наушников, а значит, мы будем это делать своими глазами. Глядзець будзем. Якая сёння ў нас тэма? Класс! Офигенно! Давно мы не видели населенные пункты белорусские, чтобы их Ну, угадывать. я і ты, як я бачыла, то уже магу і не ўзгадаць. Потому что деменция хуткая. Ну, цікава. Я много где была, но не была так, чтобы там, знаешь, пройтись. И вот именно по историческим нет, я скорее просто, наверное, по городам как-то ездил по разным поводам. Ці ведаеш ты галоўныя славутасці, якія намаляваны на беларускіх грошах? Я не ўпэўнена, не пэўна. Я не ўпэўнена. Зараз будзе Как весело. ты думаешь, там будет Орша? Я ўпэўнены ў гэтым. Добра, поехали. Ну, это... Мирский. А я что? Нет? Ну, это же казалось очень похож на Мирский. Ну, может, Новогрудок это? Гэта мірскі замак. Мир. Мирский замок. Несвиж. Лида. А, блин. А что я не поторопилась, подумала немножко. Не-не, Мирский, наверное, побольше все-таки. Этот какой-то такой, поскромнее. Лидский замок, Лида. Да-да-да, вот еще есть и Лидский, Еще конечно. есть замок. Ліда. А, прабачце, гэта напэўна лідскі замак, які знаходзіцца, напэўна, у Лідзе, у Гродненскай вобласці. Точно, Я бы тоже Лида. сказала мир, если честно, Ну. а он совсем другой. Он совсем другой, да, просто червоная цегла. Дарэчы, я быў у Лідзе некалькі тыдней таму, і мы з маімі сябрамі гулялі там у Что за калі? у што дзе калі, да, і другія інтэлектуальныя гульні. Квас самы лепшы. Я памятаю, не улетку у нас прям вот так бутылки гэты стаялі гэтага кваса, іх так было шмат. Мы павінны былі на Литбире выступать. У Видишь как? В 2020-м, да, гуляю? Так. Я, дарэчы, один раз толькі быў у Лідзе. І гэта топовы фестываль, было вельмі клёва, я не памятаю, які Конечно, год. было пиво. Але там, ведаеш, там такая была вілка, што ведаю. вось сёння тыпу фестываль, а на наступны дзень быў марафон. Менскі паўмарафон. І я, карацей, за дзень да гэтага марафона выпіў піўка добренька. Я падыходжу і кажу, тыпу, дайце мне мой нумар, я буду бегчы, я буду бегчы. І кажа, там некая памылка, тыпу, няма у вас магчымасці бегчы. Я такой, Вы пьяны. Сейчас Лида известна Я тем, на веселье была. что там есть визовый центр Польши. Это А. то, чем известна Лида. И там, кстати, Вось гэта інфармацыя да. вам патрэбна. Ну, не только ж мы красиво делаем сегодня и полезно. Вот, так что Інфармацыйна. Ну, конечно, А, Солигорск. Солигорск. Или Волковыск, ну вообще Нет, Солигорск Солигорск. скорее, да. Гэта Салігорск і знакамітыя салігорскія тэрыконы. Солигорск. Вау, Солигорск. Вот вообще, вот это вот. Так, что Я это даже ты тут проезжала. Добра, Всё добра. подтасовано. Все подтасовано, она подрыхтовалась. Да не, я проезжала эти места. Не, ну на логично, самом деле. конечно, соль. Это еще может быть каким-нибудь, знаешь, Карелищи там, А это может быть- Микошевичи. Ты как с геологией? Нет. А у меня все геологи. Карацей, мы неяк сядзелі з сябрамі, і мы лічым, калісьці вось на гэтых салігорскіх гарах будзе праходзіць велізарны фестываль. І там будуць зверху гуляць, там сцэна, будзе топ. Салігорск, чакайце. Я дакладна быў каля іх, але не паднімаўся ніколі. Я зараз не ўпэўнена, што гэта дазволена. Я видел кадры, но так, чтобы именно туда можно было как-то попасть, именно вот на эти все Калі терриконы, да, праязджаеш, но не бачна. везде нельзя, и везде как бы какими-то нужно окольными путями, нужно знать, точно Гэта нужно кадр знать, з фільма «Дюна». Ну, гэта не глыбокае. Гэта нешта больш паверхнаснае. Гэта Віцебск і знакамітая ратуша ў Віцебску, якая знаходзіцца на вуліцы Суворова. Гэта не Віцебск? А я вот памятаю, что это ў Віцебску. Віцебск? Гэта Віцебск, гэта А, родны горад Марка Шагала, нашага любимого. О, ратуша, это как она? Попробуй Витебск. Да, это Витебск. Это вот в кафешке вот Вафелек. этой коричневой, вот мы сидим иногда, калі сидели. Калі приезжали на Славянский базар. Ты понимаешь, что это с вафелек фоточка? Так. Вот здесь будет картинка вафлей с этой ратушей. Видимо, смачныя такія вафлі. Калі я браў гэтыя вафлі, я шмат на гэтую этыкетку не глядзеў. Там яна улетала. Не было часу. Прабач, не магу размаўляць, я ем вафлю. Віцьба. Але ты сам патэлефанаваў. Я быў у Віцебску, мабыць, 5 разоў. На Славянскім базары. Аднойчы я быў на Славянскім базары, гэта было вельмі крынжова, але гэта цікавы experience. Какой славянский? Ты был? В смысле? Ну, конечно. На детском, опять же, вторая премия, как они там называли. То есть там была первая премия Гран-при. Это было на год раньше Евровидения, так что. Мои конкурсы скончылись, ось я ў колледж поступила, и все, я зразумела, что мне не патрэбна. Я в осознанном возрасте, кстати, не был в Витебске, так мне туда не было повода. Я, напэўна, ведаю, дзе гэта было. Я ведаю, гэта Крэва. Не знаю, Туров, Не, Полоцк. не, это невялікі горад. На жаль, я вам скажу, что шмат таких месцаў разваленых. Никто не. Даже в Волжском парке можно Слушайте. найти такие вот. Любча? Вот, я думала про Любчу. Это Гальшаны. Гэта Гальшаны, да. Калі б у мяне не было фотаздымка адтуль, напэўна, я б так хутка не здагадалася. Баранович? Дзе там? Ты ж з Баранович, что ты кажаш? Может, Заславль? О, а где еще замки? Какие мы помним замки? Почекай. Ксюша? Гальшанскі замак. Там. Гальшанскі замак? Чырвоны. Так, гальшанскі. Можна сказаць, нейкая часць Глыбокага так і выглядае таксама. Что хочется отметить? Что мы с Стыдно? тобой лошары. Нет. Ну, блин, у меня вот в этом проеме фотка есть. Мы ездили с экскурсией в школе. Подписывайтесь на инстаграм Даши и знайдите там гэтую фотку. Так. Орша. Брест. Центральный Минск. А, я думаю, что за вокзал в Барановичах? Ну, это же центральный наш Минск. Ну, Центральный наш конечно, Минск. это узнаваемое, да. Центральный. Это маё. Мінск, это Мінск. Гэта ж універсам. Гэта Цэнтрос? Цэнтрос? А адтуль у мяне Блин. таксама ёсць вельмі пенькныя фотаздымкі. Цэнтрос я вельмі любіў гэтае место. Некалькі разоў у сваім жыцці я піў піва там. Ты ведаеш, стаіш там, і там праспект ідзе, ну, праз гэтае вакно. І ты глядзіш на як гэты горад кудысьці нясецца, нешта ён ляціць, а ты просто стаіш у Цэнтросе ды п'еш піва. А каля цябе стаіць, кашляе дзед. Меня всегда в детстве пугало там. Я когда заходил, мне казалось там, боже, что это? Где я? Лошадский парк? Нет. Ой, это не Жемыслуль? Я туды ездила, я туды ездила, я туды ездила. Як гэта называецца? Яно зараз выглядае лепш. Я ведаю гэта месца, Ну, но да. по фотках я не могу сказать, что гэта. Асіповічы. Не, гэта не так далёка ад Мінску, так? Гэта каля Мінску. Заслаўе. Белейка. Ты заўважыла, што трава знізу падобная на чарамшыну? На самой справе я вельмі люблю чарамшыну, таму я адразу гэта заўважыў. Шучымся на желудок впереди. Ясно. Мгм. Класс. Елена Желудок. Зараз мы так глядзім на гэта і ўсё. Я заўсёды, калі чую пра нейкія гарады там ці бачу здымкі адтуль, гарады, у якіх я не бываў, беларускія, і я так заўсёды гляджу на гэта і думаю: блин, чаму я по Беларусі не паездзіў? Столькі ж, блин, клёвых месцаў, гарадоў, столькі ўсяго ёсць у краіне, блин, а я сядзеў у гэтым Мінску, навошта, блин? Ну, река вообще, можно и Полоцк, Новополоцк. О, А твои версии про речицу ну, я тоже не срослись. Не. О, а вот это я знаю, это Гродно. Потому что я узнала Реку, ландшафт каля реки. Нёмана, девочки. Гэта Гародня? Гародня. А, Гэта Гародня. Гэта Гародня, гэта стары замак. Ты там была? Да, мы там были. Это с одной, тут замок, а наперадзе там этот музыкальный театр, ці что там? Наверное, да. Филармония? Филармония, что Мгм. Я была, памятаю, вось я прям была дзесьці вось так ля рэчкі, там была прям прыгожая такая тэраска. Ну, нешта я, походу, можа, была не на том баку. Я быў і ў старым, і ў новым замку сёлета, і зараз ён пасля рэновацыі, ну, нядрэнна, але і не супер. Гродно очень красивый город. Езжайте в Гродно. Это как съездить в Вильнюс, только дешевле. И без визы. Так, я памятаю, як я аднойчы прамяняла залікі на тое, каб з'ездзіць у Гародню. Ну, мы такія сядзелі, чацвер, там у пятніцу два залікі. І мае сябры гавораць: так можа, з намі заўтра ў Гародню? Я такая: ну добра, паехала. О, тебя я знаю. Это Минск. Нет. Нет. Гэта Жыровічскі манастыр? Оу, shit. Сіповічы. Чаму ты так хочаш, каб Я Сіповічы прасоўваю. А можа, гэта Глыбокае? Не? Это вот мы таксама там были в экскурсии когда-то. Але мы бачым тут то ли дзяўчыну, то ли Джизуса. Ну, это западная теоретически тогда часть должна быть. Ну, пусть будет Кобрин. Это какой-то невеликий город. Но это ж не Заславль. Полоцк. Нет, это не Нет, там Полоцк. православие. Мне падаецца, што я была ў гэтым месцы, але Я быў. бо моя памяць, яна зараз выйшла. Можа, здадзімся? Ну ладно, давай. Блин, Всё. Все, мы сдали, Не сдаемся. знаю. Пинск. О. А, простите. Пінск. Я была ў Пінску. Блин. Пінск. Я не была ў Пінску. А я, кстати, в Пинске ни одного разу не Я была. тоже не Все, была. я помылилась. Ого. Ого, ну, ого, прыгожа. Впечатляюще. А, вот этот вот я замок хотела Могилев, вспомнить. нет? Про него я казала тебе, что на фотках все время его показывают. Могилев. А, гэта ж гэта. Блин! А! Ну, я была здесь, я была здесь, у меня нават фотки ёсць. Можна я? Ну давай. Астравец? Гэта побач з Івацевічамі. Гэта зараз я скажу название, гэта на К, Ке. Крычаў? Не, блин. Правильно крычаў. Гэта Косава. І побач музей Тадэвуша Касцюшка. А, ну Косаўскі замак. Я сапраўды, я ведаю Косаўскі замак. А, Косово. Косово. Мгм. Дуа Липа там родилась. Да. Косава ўвогуле гэта невялічкая там вёска амаль, але там ёсць такі замак. Я была там прошлым летом і, як бачыш. А вось гэта О. Крэва. Не? Брест? Брэсцкая крэпасць не падалась. Это Брест? Брест. Нет? Ну гэта павінен, можа, Наваполацак. Ці гэта павінен Тураў. Павінен быць буйны горад. Ну, у мінулым. А што там вось за гэтай сценкай? Быццам бы там акіян пачынаецца. Ну там вообще, блин. Сюда я ездила с экскурсией, но не помню, что Что-то Новогрудок? Все, точно. Круто. Новогрудок? Ну, хоць. Что там? Сексуально. Блин, ну да, ну на Новгородок. Это была у меня такая версия, типу, ён же быў буйны некалі. Некалі быў і сталіцай Вялікага княжства Літоўскага. Там, ну, відавочна, там павінны быць нейкія сцены. Мы крынж. Мы крынж. Официально. Крынж Капец. просто 100 левела. Краіну не ведаем. Скажите, а вы знаете про величайший новогрудский рынок? Там какой-то был очень крутой рынок. Ну, в нулевых точно. Пожалуйста, напишите, если я не наврала. Ну, давай. А вось оттуда фотка ёсць, і гэта зараз я скажу. Ой, это типа как Косово, вот такое же название какое-то вот будет. Блин, ну вообще картинка, конечно. Миоры. Ну, это прям очень знакомо. Это тоже где-то с купюр. Там шмат хто здымаў відэа. А як называецца, я не згадаю. Подожди, речица? Нет? Почему Калі будзе рэчыцца? Почему мне хочется сказать? Будто бы Блин, мы там какой-то были. домик Барби. Это недалеко от АЭС, так? Островец. Ну это побач, это просто побач с Островцом адразу. Гэта адно з вельмі прыгожых самых месцаў Беларусі. І мне падаецца, што там нешта на Г і падобнае да Гальшан, але Гэта моя самая улюблёная беларуская славутасць, гэта Гервяты, і я там быў некалькі разоў. Это Гервяты. Феноменально. У тебя тиск неяк уже подскочил, я Быў думаю. 100, а зараз 250, 200 так. Гервяты. Пустота. Насамрэч, я думаю, што у кожным газе плюс-мінус такім прывабным вы знойдзеце Гервяты, таму што, ну, як бы гэта клёвы рэферэнс, напэўна, гатычнага стылю. Вельмі прыгожае месца, і калі вы там ніколі не бывалі, я жадаю вам трапіць туды. І трэба нейкі лозунг у канцы дадаць, типа: «Ребяты, езжайте ў Гервяты». Ну, соборы, например, да, могут быть Полоцк, Новополоцк. Во, да, так, это думаю, вот так. где-то там. Полоцк. Ну да, вот. Полоцк. Yes! Yes! Полоцк. Вот это Полоцк пусть будет. Это же Софийский собор. Собор Святой Софии. У свеце былі толькі тры такія. У Сафійскім саборы так храніцца крыж Ефрасіні Полацкай, які зрабіў Лазар Бокша, і гэта я памятаю з гісторыі Беларусі, нават са школы. Я, ведаеце, думаю, што было бы неяк круто зрабіць такі прышпільны нетфліксаўскі серыял, як там што-небудзь пра Беларусь, зразумела, пра яе тайны, таямніцы, вось гэтыя замкі, штосьці там адбывалася, старажытнае мінулае вось гэта. І вось крыж, гэта ж таксама цікавая такая тэма, як у Індыяне Джонсе. У якім годзе быў заснаваны Полацк? 862. Окей. Калі, ну, у Ефрасіні Полацкай нешта не атрымалася, гэта быў бы крынж Ефрасіні Полацкай. А зараз будзе складана, тому што я заўсёды блытаю гэтыя Ну, назвы. Давай так, Гэта... чакай, Нет, не чакай. давай. Давай ты одну спробу і я одну спробу. Ну вот, замок. это, да. Подожди. Несвежский. Не свежский. Господи боже. Не свіж. Ты была ў Несвіжы? Нават прошлым летом была. Ну давай. Несвіж. Да, это Несвіж. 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 Красиво, Угу. ухоженно. Саме прыгожа выглядае звонку, але внутры, що мірскі, що этот зрабілі просто. Это такая... Поклеили обои. Там таксама адбываюцца некаторыя рэновацыі, але мясціны вельмі прыгожыя. А во Орша чаму не было? А дзе Глыбокае? Дзе быў Бабруйск? Бабруйск! Сумна, што мы Хочется плакать. шмат што не памятаем, не ведаем. Я никогда там не Ну, бываю. візуальныя карцінкі я памятаю, але месцы ввогуле у мяне вылетае гэта ўсё з галавы. Это печально, конечно. Прабачце Вот. за наше неудство. Но я считаю, что этот выпуск хороший гайд Так. для тех, кто думал, куда ж поехать. Спадзяемся, што вам спадабалася узгадваць беларускія славутасці таксама, як і нам. І вы былі ў большасці з гэтых прыгожых мясцін. Напішыце, наколькі вы адгадалі ўсе карцінкі, ці штосьці для вас стало адкрыццём і вы не ведалі, не памяталі. А якія ваши любімыя месцы? Вось гэта галоўнае. Напішыце самыя прыгожыя і любімыя вашыя месцы ў Беларусі. Есть что посмотреть, так что путешествуйте, ездите, изучайте и запоминайте, а то будете так же позориться, как мы сегодня. Да пабачэння, даражэнькія, стаўце вашы падабайкі, подписывайтесь на соцсеткі і вандруйце па Беларусі. Пакуль, дзякуй, што былі з намі, пакуль, сябры. Карацей, ёсць адзін хлопец, і ён пісаў даклад ці там рэферат у школе пра Марка Шагала. І ён, тыпу, яго напісаў на расійскай мове, убіў у Google перакладчык, і ён выходзіць, так, кідае рэферат, і там напісана: «Марк крочыў».